كل يوم les dernières nouveautés en matière de nouvelles technologies. وكما عودناكم ففي كل اسبوع نخصو à nos chers téléspectateurs un épisode spécial astuce وين نعطيو لكم بعض النصائح pour améliorer l'utilisation de vos technologies de tous les jours. واليوم رانا رايحين نعطيو لكم 4 astuces باش تحافظوا au maximum على votre smartphone dernière génération. Les téléphones de nos jours ما بقاوش غير de simples appareils للقيام بمكالمات هاتفية، بل ils regroupent plusieurs fonctionnalités qu'on utilise au quotidien، مما خلاهم يتحصلوا على تسمية smartphone. Des accessoires de mode, des outils de travail et des PC portables, le tout en format pocket. Mais le problème avec ces petits bijoux de technologie هو أنهم ils sont pour la plupart très fragiles. Alors l'équipe ActuTech s'est penchée sur le sujet وهاي les 4 astuces pour maximiser leur durée de vie. La première astuce هي d'acheter un smartphone على حساب son niveau de travail manuel et son exposition aux éléments qui peuvent nuire à votre smartphone. Et la meilleure arme contre ça, il y a bien sûr la prévention avec les coques et les protège-écrans et toute la gamme des anti-chocs. La deuxième astuce concerne directement l'élément le plus sensible في un smartphone وهي la batterie اللي يلزم نحميوها à tout prix من الحرارة. Et surtout يلزم ننساو l'astuce اللي تقول باللي يلزم نرشارجيو notre téléphone غير كي يلحق à un niveau bas de batterie. هذا الشيء خطأ لأن avec les nouvelles batteries lithium-ion il vaut mieux recharger son téléphone même إذا كان à 50% على أنك تخليه يترشارجا من 10 à 100%. La troisième chose à éviter هي bien sûr la poussière et les saletés sur votre smartphone لأن هذا الأخير يقدر يكون سبب في تعطيل le système de refroidissement de votre smartphone. Et évitez surtout d'appuyer sur l'écran trop fort même إذا كنتو في une passionnante partie de Candy Crush. في الأخير évitez d'utiliser votre smartphone comme une console de jeu لأن les applications de jeu sont trop gourmandes et utilisent les performances de votre smartphone à 100% et surtout هادو les jeux bouffent beaucoup de batterie مما ينقص بكثير le cycle total de rechargement de votre batterie et par la suite sa durée de vie. نكون الآن مشاهدينا لحقنا إلى نهاية البرنامج، نعطيكم موعد الغد إن شاء الله pour plus d'informations sur le monde numérique et d'ici là restez fidèles à ActuTech pour avoir le meilleur des astuces du monde numérique. ما تنساوش بلي تقدروا ديما تراسلوني sur la page Facebook de l'émission, alors n'hésitez pas et see you online.